Tere õhtus, kallid emad ja vanaemad. Tänane kontsert on pühendatud teile. Mu inimesed üks seisid ja suund. Mu inimesed minu elu armastus. Nad on mu oma inimesed ja kõik, mis teen, on neile pühendatud. Pühendatud minu vanematele ja inimestele, kes on ühendatud. See on pühendatud kõigile, kes tunnevad, et see on neile pühendatud. Mu inimesed minu inspiratsioon, mu inimesed üks seisid ja suund. Mu inimesed minu elu armastus. Nad on mu oma inimesed ja kõik, mis teen, on meile pühendatud. Nüüd on see helin tämad nuudmi, talla rusuks on Poisin.